Ije n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Kigima omwanchi omulyeria bwegetasini gy'Ensoko n'ekitariki 10 cy'Umutinyo gatano kigima selitko lyabene asensengima yali gochengera abababa baito Happy Mother's Day andonsi ase abababa baito bale nakigetasini gy'Ensoko gegokoera bene libaga lyogochengera abababa baito litko lyalero omwanchi omulyeria AMASEYEMO ekerere ejumapili ya lero omwanchi omulyeria neriganirie bene asoko nekebna ngokoletranda mangana mayamu na bere kagwateka kurwa chingongo inye chinse igo ikaransa oike tosange asobwa moiga ochakabono iga wika omoelio nyara yonsi naboko nyara gwetera se mitandao Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV eria nenkerubo Frida na balto kubatera na soko nekebna chibicha neliogi dagokira sole asenchera ya bene nere Barnabas Ondari, Kelvin Mogoy, na boigo Deborah Kirugo. Kondo mwanchi omulyeria ntara koletera asenchira yoboikiranu tiango tranyara senchira yoko ya chuta. Kuro twanse y'imyaka ibangwa stage iriga isina lengo gukora nalinge gasiya nalingo kuri umushara kiri umutini nalinge tabana ba. N'imyaka na west iri so baga nero banye mbalere ngende sekuntu kwajuba mwira wanse. Omusubati zipora kugania gwakanwa maega yogoseri gwa asogotaikirania emerobilio yenkeyo Buyamono uno Kengo Nyambane. I send you Happy Mother's Day message. Chingaki chionsi Nyasaye abe naino. Ensengi mago chengera abababa baito aso Kengo Nyambane abaganeire amaya toko kunyangaru asenkeye abakongu mbororo umwana wanje skuru ono mwishimi wajali Kengo Nyambane asokoleta okobokase pamulie amate ya nyangao wesokia nabayo kogokera ogosirwa gokumwenia omwanchobo. Bienvenue sana na inde karibu tosanga suwa mogochaka bono igago ika omoelio. Chingaki ensengima yali chengera litko lyababa baito litko lyalero nigo yokoligie kirgo kyobojumbe asensemo yebunge yanyali bali chache. Aira libagalyae lyabene ase okobaganelia abababa baito amaya. Okwana negetaseni y'Ensoko TV gwetera asenchira yesimi. Nigo Kengo Nyambane aganeirie abababa baito gwanchwa nabo igo sirwa na kera ekemo asingincho yomukyo monene babere bakobeka elinda kweneke buna ngukina tole Nande ritukoria rero uno Kengo Nyambane na beire ginko akerambu ya mono our mothers aso kobana intu aso gotokinia aso gotoira chiskuru kuba akerambu ya mono esengencho ritukoria rero neriino. We are celebrating you. We are proud of you. Ntoba anchete kiandagia ikomi. Nande abangina bonsi pi. Banyari bari ito ya chache. Nande bonsi pi kisi county engima, gusi engima. Happy Mother's Day. We love you. We really pray for you. Nande ntoma etenga Nyasaye. Nabarae. Nande nabe na inu chinga kichionsi. Buyamono uno Kengo Nyambane. I send you Happy Mother's Day message. Chingaki chionsi Nyasaye abe naino mbuyamono.
tukubaganiria aba baba baito amaya nainde tukubakirambia mono asing'encho babere bagotorera gwetera chinjira chionsi na kweneke buna twabere tugukina buya kurende gusika bosio eyamateyemo kurwase kinyoro kia Nyang'eni ewodi ya Birongo ibunge nyari bali chache county ya Kisii nigobono yesokire na kumwiraneria mbia mono omosike Joel Okengo Nyambane asoko basira komoenia omwanchobo Justin Nyang'au w'emyaka 49 oyoeni gwali tukore Juma maega yo kurwara asegeka geke au kwana litkolia rero bakoragwa n'umurugyo nyagusira Divina Mora nigoboigo bamwakire mbia mono Okengo Nyambane asogosira wakana school fees yo mwana obo Elizabeth Nyaera oyure grade ye10 aseng'encho yo bulemerwa bule asomocho yo naboigo babwate omwana onde ole university asebono balire eira yogocha komosira asiganga yayo kurigikiro ky'obujumbe ase bungeyo asobocho bonene bumwako gocha na gutumanya umurikito Petwell Machine matemo kurwase kinyoro kia Nyang'eni wodi ya Birongo mugenya bari chache county ya Kisii nigobone yesokire na kumwiranira mbye mosike Joel Okengo Nyambane asogwe soke na kubasira kumwenyo mwanchobo asireta Justin Nyang'au w'emyaka 49 oyo enoli tukure Juma maega yo kurwara asegekegeke na kubatika aseme chande menge bao kwana litukure rero bakora no murugyo nyagusira Divina Mora nigoboigo bamwakire mbya Okengo Nyambane oyo gwetera bwatani baye litukure rero anyara kwabaga gwakane fees yo mwanobo Elizabeth Nyaera oyo grade ye10 aseng'encho boremero bora somocho yo naboigo babwato mwana ndore university mugakoni garwarite ekera ndikuruye gasi stroke ya mwagete kera ya mwagete kuruga bwa kagenda gakira akayirunya gitari wana nabachieta agasira njabano mwesime bacheri Okengo mbia mono asubacha kongirira omwana school ikinja na kinsa betiyo kana nakuri ningambe mana asubacha sekinyoro kia Nyang'eni uyu no mwana one osirete okugunyang'au asenkeye obakongu mbororo omwana wande school Elizabeth Nyaera omocho korone egenteki Okengo tokonye amatukari mutwe kwegura yatwagotebira omwana mkwamukore ebintu ebia omwana asome acha gwekonya amatukari mutwe omwana yo minto rara gatiga abana abake batakito gukonya omwana oyo igokuru kwa Elizabeth Nyaera kanyoro mwiri admission lakini renda igakurwara mono mwishime wa Joel Okengo Nyambane asokoleta okoboka se familia asengwana yabo nige amatiyo ya motogiri Okengo asogwikirania eira yaye kubwekaniwa na bari batari gwikirana chira chabo na kumugania gendre gosire ya matiyo ne chinde chibwato kwane bunokwo mwesimiga mbia mono asogocha gotokonya baroro bago to promise ngokonya bari akini mbari gocha baikirania uneta keire ese kenyoro to korgere buya baroro bari university okonyete na ndundo bwato yo moitore garo university tukagerete ngocha kurwara gokonya uko eso yo grade 10 dawote bambia mono mwana oyo itoga arwara una arwara wano osiri wano buna atire otigire binde bingi none nyumba ari kwagatanya ikiranite na bana konyora buna arwarire omwana ga aka konyotara kore school fees igombi yamano mwetimi gwa Okengo Nyambane sogo toretera okonya gaiga abange eo bakoruchira buna bakoru mbari gochimba ikirani gakyo mwatimiwa ekenega kono gwakorire ikirani ma kwa mokoreire shopping kwa mokoreire pisi igotogo getoko nene igo mwatimiwa gendera no moyo yo iga abantu banyang'eni kenga twensi twabeire magaya Seng'encho twaroriro gokonya kwao na maiso nigo bona barireira gocha komosira siganga yaye yo kuburekero gokyo bochumbi mebunge yo anyari bari chacho bochore bonene bumwako gocha Okengo mbia mona songonyo rumwana kusiko nando gendera butambe nako ningambe yamona nande mbia mona nande mega tole mega ya tuli chikurango nyorore 2027 bunegoika abantu banyang'eni nonkorenge barasugwa ke proc gocheso bonsi pi no bakobeke kure sore na gakina inu kumwe igure iga mwaroriro ebikora biaye igo mugamumanyi
Gente kia se kinyiro gitu. Ntugwanjete bya mono. Chikura ntokoe. Amana pia ba matwaito bara. Mbagwanjete mono sana. Abana bake aso mwana onyo usirete. Na abwata abana batatu. Mwana oyo monali ikirasi ya PP2 ngondo nali university noyo nali giriti 10 tukonye asa matukari mutwa tuwanjite nandi tuwanjite mono. Kuripotiria Ensoko TV kurase kinyoro kiga kia Nyang'eni me bunge Nyaribari chache county ya Kisii. Chempethuel Machin. Umugabana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nigamo nabarai kurase kaunti ya Nyamira nabo igabatenene libekia magi ya UPM bakirana ase osira omongina Teresia Omoke na komoa engora umuseneta wa kaunti ya Kisii Richard Mumoima Onyonka boibo siasa menekia omulembe chingaki cha matanga osira mamasia Omoke gwa ase Nyamataro litko ria Ijuma. Pero tuacha abantu ko Nyamira abuna tangana go chamne gavana ende nacha ne grupu ya kabere ya UPA party ya join ko Nyamira na abandi ko Kisii goja ko apore Moisangione Richard Mumoima Onyonka. Mumoima twachete kirasi tukerimo so akaro monto karukia nyoro bakongo ikote nenera amoretere nonye nero ngorianyu na igiatoreta ontawe amatu wenda kotwara ebirengerie bimo lakini no manyete na no mochi abana mbana otwara ebirengerie lakini amari bweri tuko ndo isaransamo na ebirengerie amo lakini kike bwenda kawa lakini yansere korakana na ndenkebe kani mo yego Friday tinkagere tino tware burbu ekia abantu barachona abantu na abantu their limits naenda naenda nagia ekonyoka nabo twara naenda nyora abantu aja okore osodi compound is wrong. Akaromora moko butorwa kakenana. Igo obo mobo uzi mbori ne ojibo. Onde bwenzi ora agenda agenza mobo uzi oine ero mobiso itona momoja. No mokorwa isabasisi. And thank you. You have shown the respect for my mother that I have no words to express. I can't quantify what Kenyans have done. My mother was a very simple lady. You see where she stays? I mean, thank you so much. Omuseneta wa kaunti ya Nyamira okongo mugeni ni gabuli omugabana wa kaunti yo Amos Nyaribo komwali bagali gokora emirimo buno omuseneta wa kaunti yo okwana korwase ekanisa Catholic ya Nyangena ime ward ya Bokeire North Mugrango okongo nigo abolirie Nyaribo gwikirania amagenderero alechibesa chikwene no gocha ase kaunti Nyamira nigo boigo iralibaga lyo komoko boko Dr. Fred Matiang'i aseganga yayo kuligekero kyo barayibwense chembe yo tango kolese ngasi anyo basa no batango kolese ngoja ni bakonye no ngoja na yanje baboji ese ngende tuwali bambia shiri bijya ko ese bibuwa program nyina kembe ko rwana kemuse women moile chinjo makae chinjo chinjo makae chinjo makae familia mba ngipotana mwana oke bone ndene bikobo ndibonda makonga mwini bono nyimu ngonge taro murabe kero mambe chimbe bona bata birutangu ngai kusema waji kyo mukutaka
watu wengine chinjo ke mo liye mne tana sile smoko no ndio chinjo that's why World Bank I think the China is a World Bank the Moja. Saying job about the world of Omonogeri bwe bungene ne Moses Wetangula niga mochiri ibwe Kenya asogota sika serikali ya Kenya Kwanza kaukwa na sensemo ya Webuye East nigo abolia Uhuru wesira obomo bwense ya Kenya asege karekyo kyabwatania abasae abarai nababwatani nigo ababolia bamenye borogongoru kwene kebuna ngosira bare Dr. William Ruto asentunda ya kabere kwa miaka 10 huyu rais wetu mstaafu mwenye maneno mengi sasa, na mimi nimemshauri na nazidi kumshauri ndugu yangu Uhuru Kenyatta, kwa sababu yeye alinipata mimi bunge, tumefanya kazi na yeye, tulikuwa kwa cabinet na yeye. Wewe ndugu yangu Rais Uhuru, vile ulifanya kazi bila kusumbuliwa na mzee Kibaki na mzee Moi, usimsumbue Rais Ruto. Umestaafu, wewe kuwa mtu wa kushauri, sio wa kunungunika. Kuwa mtu wa kushauri, mtu ya kusaidia nchi. Because when a country goes astray, we count on our senior leaders, including you, Uhuru Kenyatta, as a retired president, to call the country to order. How will you call the country to order if you are visibly biased, permanently complaining, calling people names, and saying things that are not understandable by any reasonable person? Hizi ndizo vitu tunakuambia kwa heshima. You are our president. We give you the respect of a retired president. And respect begets respect. Jiheshimu, uheshimiwe. Sasa mambo ya siasa, nimekuwa ordinary MP, nikakuwa assistant minister, nikakuwa minister, nikakuwa senator wenu, sasa niko speaker number 3 in Kenya. Kweli nitakuwa wazimu kiasi gani kurudi nyuma kubishana kwa mambo madogo madogo? Si lazima tuangalie mbele. Na hiyo kuangalia mbele si yangu, ni yetu sisi zote. Lazima tutembee pamoja. And I promise not to let you down. I promise to work for you. I promise to do everything to improve our road. We are partners with UDA. We are partners in Kenya Kwanza. We are partners in broad-based na ODM. Mzee Raila, tulibishana na yeye, tukasukuma kurudumu. Alipoona matokeo, akasema watu yangu, tuende kwa serikali.
Mwanchi mulielia kurwa sorboti ururwae Moses Wetangula nigo tokwenyorera libaga lyogoso aso mutimo komokeigo tosiomia sechituka tokwira no mwanchi mulielia ntobe togosanga sorboti rwekere eikiga gigo toskale genda gotengera egetaseni gensoko obona buboroso obomogusi. Eye Nensoko TV, oboroso bumugusi. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso womogusi. Magega ya television ya Ensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoli baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga ya blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime y'Ensoko TV oboroso womogusi. Kera kama jengatara naiketa oni ya Nyamira na lena shauri zangwe ngararombo ijana umozu watera mabwari Muligari bwa Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda tasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi.
Kigima mwanchi mulie bweta seni genso kona ndengo kwaligania asentunda ya kabere chinga kitogenda gusanga ime ya maya nensoko TV. Uskabosi ya soroboti rui kire ikiyiga ya mateyemo kurwa ase kinyorokia mosocho sublocation ya Nyambogo ime ya Sira Temanga county ya Nyamira nigo ya irire gitambukiro gyo kumukana umusubati baletete asenka yabo elio agendererie egesaku asekeria bagoteba buna taliko nyara emeroberio yenkeyo Zipora Nyangweso Gwaro nigagoteba obeire ni amateyo asenga yabo gwetania emyaka ebere na boigo emitinye 5 igento boiga kuboria onye bakomoseria bamwakane ase okusokomosaleria chinga kichaye choko egenderia mulikito Vincent Monda no roboti rwa senchira yobekirano urumune tibande cyabasimege tucyanywari teye burugire none mu burugo mutangani muchibu na cheterie eraundi ya kabere ndagachike meeting yibona bachete abagacha nabagambi baje batatu ngachikumuri angani takunyara kuburuge seriogi njoko gani kuwande bono babanserire bontiga bantaina kibanduse tiseito bakande bamukorere bitinde bakagera bakagatika none migondo gokoregas abantu mwanjere ne mwezi no muchando ororekanira senka ya matenya gusira mabeya ongondi eyure imeye kenyoro kya mosocho egotoka Nyamboge location ya North Kitutu sub county ya Mange county ya Nyamira angigeka kiemya kebere nemetinye 5 enkeye nigo baisaransete na korengereria buna barige omusubati eliabe mukamu murobo omamura obwato muchando bwa bongo omusubati boigo okogenderia amate yaye na boigo kubasira asobokoreri ao imeye nka yabo nyasenge nchonga mama urwalire bono konyorende to mumuroyo nagikiagire to ire getambokero gyokocha kusabo mumusubati oyo agende atakonye umusigo ye ekogera no litoete ekogera tingocha kurubona ari rogoro kangi chendugero mungina musibeli chianga egetambokereke neke mokiabo asekeria kegokonya enka yomugusi kurwa bakoro goikachinga kibanyoriro yoko basenka amarago yomugusi naro mengo nyancha nkoro mwanya getinga heritage urusagia rwabo mwagamo umuntu uyu bwato buremo bunubu ingora nyaro buri gasiaye gokora umanya kurwo rindo murigiri umuntu uraje ko muremerera umuntu uriyo musubati uriyo janero mwasese umurigireria umororekene umuntu nari maritere kina mwanchiri bunale cyombe ngwakanuchiale cyombe nere gento kikuru kwanga certificate yengia goseke manyiriye kiya gekoro kingumuntu onyomirwe kya sabu bonerera iko baruso besa rwite yako barugabu igo ekero cyombe cyakanirwe cyamate kibere nkobeka cyarenga agreement ororo agreement bari kubika so bo muiseke bari kurugo kuma wisobo mumura boroki ngabona abantu abona twanjiranire twasangire ndagira esaba ya mateye ekagwa senka ya Samson Gwaro kuri kenyoro kyogango kirwanda asomusubati okorwa Zipora Nyangweso ngina abana batatu njase narengo koliga asie kamati ya makobiara nero yansigane tugocho mujiyo yanda Zipora kamati yane ne bwato mumura ali iga mumuro ya disciple tugacha ni kamati ni yanti yibona tukarora rendo mochinkaroro mumuro yunganjirana yamateye egatwara omuroberio bwokumwarigania Zipora asenka yabo ase kenyoro kya mosocho ensoko TV nigekone kyabuna konyora mbara mwagachira enka yaye gose nyomba yaye korende bakamwarigania se nyomba ya mumuro mwabo mugakoye oyura seke barua kesiko na igwete nga musubati otokire tukagenda tukamuya ekogera aba igwane ta muibori na kamati yaye nganda tukamuya karatu amoye tintu atebete ngangi twachikumuyeri tugatebita tu mwabo omuntu tokumuirira na kiakororekana igonaaganetie omuntu uramokonye kendagira kumusubirisianga na bintu binde bono rendo musuyu mwaba aganjira nagatoa omusubati oya nyuma ataracha nachira akamorora agateba omwanjire nande nkamutebia emigondo nereye mongina no eroyo agantebia nabirori omogondo bwokurema ibibona binamurateti embonga ya mama erire urugweta bwogechi bwongondi ebintu ebi nayo okurema amo n'abana babo bachire batatu amo naye
Eamateye nabo yachagete buya korende buna bokonyagokia rire rigachaga koenga koreng'ana ne amate yengeye Zipora agachaga kobo musigo molito asebare buna kamati yaye agoteba bono nabeire nkona gokocha narigereri Zipora twagambe ebina natebi Zipora gaki ngoetani orepi ngomosoro namuteya no mwana ominto nyitingo tino mukamuro ominto aya no mwana ominto igonta getokorega naiga nayo bogima bakobera obwororo omenya ondebi kamati na igure twagenda naenda akona nachana igunenderia amokira naende nacha muna chintunde chomotureti akwana agandebi ngaya nchiri narosire kobera nkana amariogi namoreste mama ningu mamekera koeresa egento nabakoeresa egento getari kento kia koeresa na sauti lakini kwanyora okeresire ne sauti bono nkaramoeresa bo mapema agachia akaombia mang'ana ayo bono mama muna komobori ng'ayokoru ng'ainkoru omoirani buna akomoirani orio kinie temba Eamateye yabeire gekogania kogayana kerentunde no mutureti Monyanki goika mang'anaya akaba matindi na koyaereria omugambi omoke bwe sublocation ya Nyambogo oyo nere obeire kagochika ebikaro gosechi barasa gwetania mararimo erio gotema kurigiria ing'aneye ase ebikaro ebio babire bakobanga ng'ina bia Zipora obeire atari goikerana bionsi atige ebirogo bibangire mang'ana ni nyamanyete nachete gaiga ngagambira undi entang'ani tekaro twagamba omorembo gachiogacha nande raundi ya kabere nande gatoka Zipora utwarira amagosa nande bakandangira ikamati ya Zipora igacha na tatu mwaba Zipora agacha tukakwana na Zipora kulingana na makosa ayo abwate tukakwana nere nande omorembo gakoraki ugacha Zipora agaira na gokora egasi yaye buya baigwanaine namuburi Zipora na kirera ante na yayo omorembe nokoreteki norororo eraundi ya gatatu nero nande bang'akerete esimi omong'ina agacha ekanisa nare gochi kumbe konya omong'ina ochire omotureti ito omonene omotebiri Munyangi tangambeti aye bono nchuchi kongambera bwana lakini anje egesi ekiya konya namwakeire esimi nchu togende onyigwere omochando ore maatari mong'ina akarwaya amang'ana aya bono ekero yachigoika ase Zipora mong'ina agachigorwa akaba omorero kero Zipora achigokwana akamana goteba buna egesagana keri tintageti okwana egambi ntoki ebiokweresa buna abanyakenyoro bagoteba omugambi ono tikitutu na irete egetambokero na korangeria Amateye bachigokwanirana ase obisi chiaye egento boigo andake kiatigeire kenyoro amaborio buna eng'aneye konyoratera arwa ase abagambi abake amo na ekenyoro gochigochang'anya chinyomba echi siekire nde bwensi taiyo gacha tukabanga ebirogo tochieti korora onde omogambi agacha agakwana na ecommunity naende agachika entunda yende ya kabere riori no barenga bakaigu no omogambi ararie naende omogambi agatoma abanto bekenyoro bacha kuoyia omong'ina rende abarenge ase inkaga mbachieti gocha bono korwa abwo omogambi rende agapostpone bono mpaka bono iga aro ngacha ngakerwa esimi na omochief omochief nantagete roche na efamily engima egento kiang'oboetie naende robe ekina gochia ase omogambi naende naki ekonyarekana ngwakerwa esimi korwa roche bono ase omochief muna ntirimboke na efamily eye inki gekogera gochiari roche gotogocha ase esimi orore na inki kero togambe naki ebinto ebi monetana gocha ground gakorangeria abatue gochiroche gotogocha ase esini ere orore na inki kero witness procedure no torega ige kenyoro ntobwateti ng'aki ekina gekorukorwa ase omogambi omoke kegenda ase omogambi omonene goika torachake korwa ase omogambi omoke nero okebwate abatueti beke binyore bionsi yani nabo barenga bari boga seniors bagategerera tugakore barasa egere report eri kwe kogenda rai chiefs office ekiagera atisa batanga chibu akarangiri nchio chia eyin contradiction egosarie ebigamba eflow ye case chikoenda ekiagera chief akonya information wa mutasi assistant chief onyola information wa musema tuleti
omotureti onyora korwa ase nyumba 10 and community policing. Eriane gosara misi rima mbia chitariki 5 omutinyo 5 omwaka oyoiga zipora nigagosokwa kuru nyomba no manyene nyomba ase kiria amateye goteba baisanikire koba nere asenkeye omumuru minto kabire yongete nyumba sinkorara ocha saa 11:45 ontura namuigorora swa nyumba so room yae antebie nyumba yane ntete gosieka sokie ebinto bire bia guchiga asokie ebinto kuru nyumba okura biarenge sitting room era na gochi bedroom omboli ingendo kia gitigarite maiga nasiekire nege koreke yatigire sipora kare nemechando mono gasinyire kia gokora asenka ya moretete na kumwarigania no mogoko monene liberera rirasenkeye nigoria kinire no nyamangana ya abereka okwanerwa n'abanyakenyoro etureti amo n'abagambi babo mami ngento bakunda na sipora no gutakoregas na komotigera abana ba muchanda na gocha chinsa chierete butuko mochibuo muntu nero korore giagokora egekogera ntu twamotebirie kene paka twesabire munenje nesabire lakini ebintu ebirabie bare gokorana no monyene oyo mote chinga kikuru Jumatatu bakwane na kibagokora sipora agakira kiri bono sipora no monyene nyumba ama mochayo bagoteba nigo sipora agokana tabwati mutwe gosemagega nigakorera obeire gakomera aria marura senkeye ase batari komosika nabo igo bakomochecheria mono bono mongina agotebia abantu ati ngoja botuko saa 2 twangotorisha n'abasubati bande babiri erikyo yo agacha agantebia egesaga niko tobwati ciaga iga nore abana ochitena baro bamete chinderu omubiri omugima yaikeire mama ong'anyiri omogakonu koruga gochimoino omong'anyiri kwansa ritang'ani chianga oirire mwaye chianga nenegete ngosibicha omogakone mama akachianura akarusia amache magachianekera kingocha ngachoa gochisibi mama agasoa kondama ngogotigerera ndo omochi oyo nkoeng'enta nde ngasinyuria nde mochandoki ngenda ngeresa abatureti igo abatureti kara bagocha bakomweresa ayatebeti abatureti nkoeng'enta ndo omokungu oyo atigare momochangere chibesa chierongori momwarendera abana omong'ina obo nabwate omogaka oyo one moino oikeire bono agoteba inamoitete omomura oyo akarwara akenda akamogacha moino abanyakenyoro ba mosocho nigo bemurunganirie getambokero eamateye emokeire sipora kiokomoseria ase geke kionsi abeire nabwo abwase bagoteba eamateye yamoretete nere bwata momocho na korage ebiara bororo buna mbari kobwatia omochoko bwokogayana eng'ana babwate omong'ina oyo nomosubati oyo okoru bwoye omenyire egaiga era egarwanseti bwoye gose arotiringete igaonetie mosubati ona aichaga agitore morandi are gaiga mosubati oyo twamurangeri orangeri insurance ria abageni endagera gagocha gaiga naragi bako na gotega ng'aki igare korunyu igare gocha nyumba botuko nande na igare gocha oroseria abageni endagera bana mang'ana onsi pio moise koria kwana bunaro twambeti bwoye naragocha korenta gaiga igara yo bori monsi pin intore no bororo igonyi gweto obororo nande igonyi gweto obororo njerate yo ora agenda se ino bani ga kwasareri gwa maisha akoru emiaka ebere korbani ga mnanche ntabi ng'aira na mino iyongo sinywa asengo chigosa asita yogosoa tiga batigo mosubati obande nana abantu bekenyoro baroje omosothi gokorare gasi abamokorere bitinde bakagera bakagatiga none migondo gokore gasi nando bore monyero bone bamwakana chimilioni 3 totegeto onye bakomoseri abantu mwanjira ne mwezi nando omwana oyo nyantebi ng'ango charega abare kona komobisa bamoeteria rio etatomboro ndiga bamwamboki nande bamoiranerio onyaicha ntebi kiagera omong'ina oyo emiaka naberire iga 45 tare korema omwana oyo gachete arweteka are koruka oichorema akabusura wabari akarema chibando akamanya kobiokia asaiga akarema ebinyambi agatichororia ekera atichororia ebinyambi bono omogondo ororekani bana bamokoreire ebitina ng'aki omonto oraenda mogondo korema ekero okona gokani gung'aiwa ntuntokanti ng'amba moserio stagenda afortrate journals nkweigwe na state about the duration yabeira ara irung'orangwe tumi ekero bagotumete abasigani bakarenta omwana oyo naende ise omanyire ng'ina taiyo ise namete na omwana oyo ochire bwoye naende bono bamanya korwa bamoseria agende sobo nkiga kare ororo intu totagete abanyakenyoro omwana oyo ateru bwoye abere ororo arende omomura oyo acherete tarigo bakomoseria omenyire emiaka ebere ase omwana oyo arikire are korendera abana baye
naende bono nga yagonera ochisoba chikobera na bebina bikogambugo abanyakenyoro bagokogamba gwaikaransa intu totagete omwana oyo aterwa oboremo bwaye obworo obu bwaye tobororera ororo na intu tomobori ngiga koero otari korema oboremo boire orendera abana bago muna bamorentete omwana oyo aikaranse naki abanyakenyoro amang'ana aya goikasa emesa y'ebiombe biri bikorigereria obwene bwa kera omonto nigo nabo barure ekerengerero kiabo aba nabo bisakura ekiombe keria kierigana Human Rights Watchdog imeye county ya Nyamira amarieta ane onkoroku John Botsiro Oginga bono ntukugani gwaitu n'abantu ba Human Rights batokurwanira omwana bwa mwanya bantu muswati oyo gagwakani gochakira omwaka oria asoete bo amuchi oyo igoto udimandi abantu benkeibe bange baka n'omuswati oyo ebintu byaye eraira nesoba aseise amenyororo ntubugati ayande wetanigo nainje Bernard Nyandiko Nyanumba na intu bine office igo twarenge gotebanga omuswati oyo okoreirwe echechembe asinge ncho mwana bo manyana kurusi gusobo omenya omuchibwo monde myaka etatemegima amanye kwimukirwe mambia ya abana babekirwe skuru baendrete gosoma babeire disturbed bono bana ng'anande go batakeire kurigeri kunande skuru ende ng'ao nechi ngaki chinkongu ne tamu ya kabera bana baendete kuyarigania singe ncho gokora matemwe gotwale gusabanga moto join tokore ringanerie asobo yana asobo wanjani banyasaye omusubati oyo atwara omorembe abantu bali baikaranse bairane barengera ribuya omwana oyo bande atwara omorembe nagoetania yo otware kugani bamwakane egera agende rende onye nemerimo bamorente tache gokora amang'ana aya abwatiranĩtie amateye no arasomo DCC bwe sub county ya Manga abwasachikire gocha korigereria ng'ana eye asegeka kiechiki ibere chire mutwe eke tigakebe buna nekengere kigotonyore buna ensemo ya kana yeli chikorito lyo mwaka bwe chirwe 2010 gose Bill of Rights no iramo na intwe ekigani keri bankorere torochi banse riri emyaka ebangweste irigaiga isi narenga ngokora naringe egasi ya narenga kuri omusara kiri omutinyi narindete abana bane bono barobeka ekigani keri buna bakorete isi bandu siti naringe egasi barobiti abankorere ekigani eki nende bang'irani na emyaka ena westiri soba gaiga nero banyemparire ng'ende seitontimoke kwaju bamwire gonseri ekero Zipora agendete gotegerera ase enka yabo boiborwa emate ya murusiti abo na kumuira ase ekenyoro kia Mosocho niga egendete gotochanse boikeranu na goteba buna bakoreire abo Ensoko TV Kitutu Masabe County ya Nyamira Njem Vincent Monda Manchi murigereria kurwa sorboti rwaye Vincent Monda no tokonyera rivaga rioko yakora mang'ana magia ense ya mokurende toskare toberane chinse satastora beto gusanga amangire terene Kerubo Frida enda gutwara uburigerio bya megeta seni Gensoko